Pathian ni tuk chu nuam le vekule vaina hian lalpan ram atidam le ta ti thu kan ngai thla ho le dona joela bung ni chang sum ni le pakhat le chang sum ni pasari in kar thu hi kan zir ho don ani chang sum ni panga na hi lungai thla le masa ila injinga ka sipai rol tam tak katir khau khop te thinget te pangang te thinget pangang ten an eizo kum te kha karul liang cheu lalpana thumal som ro se amen pathian ni masalama khan lalpan ram atidam le don ti kan zira lalpan ami te chu an sual ten lo sim ta ka wangin bu te wain te hriak te an hena a thlen le tur thu te chung khai thar ti awanga an tlai le to tur thu te tin hnam te jinga soi cheta anom to lo tur thu te tin an ram ti chetu te chu lalpan ati kian sak tur thu te kan zira tunai ro chuan lalpan ram atidam le ta ti thupui mangin kan ngai thla ho don ani lalpan ram atidam le ta kan ti hian thupui mo tak tak ta hianin kan zirlaya hianin a om dona zoela hmu dan chuan mal som na in avur tan le ta a aram chu lo hring thar le a ran te ramsa te poin eitur an hmu le to dona ram mi te chu lalpa thil ti ro puya wanga lom taka lalpa fakturin zolni zoel hianin a fui ani ti chuan chang somni pakhat le chang somni pani na thu kan en chuanin o ram lausu la limin lomro lalpa chon thil ro pui takte atita sia ramsa te u lausu u khaliar lobet mun alo chora thing chu alo ra a the pui kung le grep hrui te chu alo du ta si a ti in a han soya zol nei chuan pathian thu a hmu chu apuang chuaka an ram le lung chuan ra tha a chu le theidon ti a hmu a o ram lausu la limin lomro lalpa chuan thil ro pui takte ti ta si a ti in an ram le lung chu a address a awa hetaram ati hi ram le lung seina ni a mihring angin thlai reng reng a thar theilo ei tu reng reng ron chua theilo le chu mihring angin azuk bia a personify tani chu ti chuan ram chu mihring ang maya bia in ra duom tak aron chua le tur thu a han hriat tir ta ani ti chuan an ram le lung chuan ra a chua le theidon to awangin hlima lom turin zol nei hianin an ram le lung chu au ta a ramsa te u lausu u ti in ramsa te po chu a address ta zel maya an ram ro na awanga ran le ramsa te cho pek tur om to lo khopa an khoro na le an hre om na le re the na ta chu lalpana khai chok le don ta a nim malo to le anga thalier hlobet mun ram ro to chu alo hring thar le dup mai dona thing te poin ra an chu anga theipui kung le grep huat te chu alo du thar le don ta ani ramsa ti tan po ei tur alo tam le don ta a hadam thak le mai pathian mal som na thar chu alo thleng ta ani ber mai ti chuan chang somni pathum le somni parukin kara hianin thu tam taka soya nangni zion fati u lom ro u lalpa in pathian a chuan hlim ro u ti in asele a heta zion fati u ati ya a address hi israel mi pui te asei na kha ani a helaya po hianin thupui mo tak tak kan hmu a chuan lalpa chuan zion fati chu israel mi pui te chu ro tui ro phasa le ro nu nung thlengin ahun taka atok chi in ape in achom don ani chu an ran le thlai te ta na atok chau turani a
lalpa hian thil hewan ti thei em ruah hmasa le ruah nung chu Palestina rama chuan ruah hmasa an ti hi March thla a sur thina tlangpuin tin ruah nung an ti hi October le November thla a hianin a sur thina keni rama chuan na fuan tui tleng kan ti ang deuh khan October le November in kara a sur thina ni chumi omzia chu kum tluanin ruah tuyan dong tha ti na anga po angai theianga ti chuanin an ram ro na lo thlenga wanga an mang an na le an chung pik na hre om na zonga kha alo kiang le don ta an ram chu mal som na in aron thleng le don ta ani thai te po hlok takin an thar le thei don to an bu vuak na zol huya te chuanin bu an vo vum le thur mai dona an grape te po alo ra le dona tiang chuanin an lo niang nar chho le don ta ani Israel fa te chu an diklon awangin lalpan rem thin ma sela ami te chu lalpa hian akal san tak tak theilawa chu tiang chuanin lalpan ram hi ti dam le atum em mai ani achang top na bera hianin lalpa chu ami Israel te zinga om ti an thri ang ti thu kan mu pathian mi Israel te khaw khop le ro na awanga ti za om te tin dar sarta te ring lo mi ten an pathian biak thuwa an lo ni san hial thin te chuan pathian mal som na thar an lo chang don ta ti he hian atar lang theya ti chuanin heng mal som na an dona tang hian pathian lama an rel ruput mang an rel ruput zia te chu alo het zual don le ani ti kha alang thei boka an pathian chu Israel mi te zinga oma lalpat ngei chu an pathian ania ti chuanin an pathian chuan an hnam chu adin thar le anga an ram leilung chu mal asom thar le dona hlok na alo om le don ta ani heng zong hi pathian khong ina wang ani ti chuan heta Israel te ati hi ram in thin laia marlam ram Israel seina ani thina helai hianin chu kan hriat a poimu ome ti chuan heta Israel te ti hi ram in thin laia marlam ram Israel seina ani hran lova nam pum pui sei mat na ang te po in an mang bok thina chu tiang chuan Israel hun lai hi saltang kirle nuwa ngai ania wangin Jerusalem le a che vela cheng mi pui te kha a sei tum ber nia lan tir chu pathianin a hnam thlan mi puya en kol zia seitel na hi a tul ve bokani khang te kha vena kan zir thei chin te alo ni le ta tang hianin kan ta na poimo na kong rang zir tur kan mu theya ama sabira chuan lalpan an lo hlo to zong aron fur le dona aron rul le dona ni chu an tan hian nga len om du le don hian ka ria lalpan an nam adin thar ringot ni lovin bo te le no bo to te le khang ho kha a hui kho manga lalpan ron ngai sak thar le dona ni ti kha ani adot le chuan hlau na aya pathian choi moi na pathian fak na anga kha alo chhuak do dani ti kha ani boka ti chuanin pathian chu aro rel na tur te awanga aro rel na dik tak te awanga hlau thon kan ne yang zong kha Krista thisena silfai na tak sang tu te chuanin an nuna ti poi phak don lovani ti kha alo langa ti chuan kan du thu samang thil te ataka santir tu chu lalpa hiani lalpa nen kimati theya pathian kuta hian arin le rin lo te rei lo te lam ni lavin ti tak na nin lalpa ne na kan tong trai te po he poimo em ti chuan an ma ni lo kholo wanga an ram ti che ta om le an ma ni ina po chom ngam thamang lowan om to na zong kha chana ne ya
chumi awanga an lo za to na te chu lalpan aron thak thleng top mai don ani chungte chu thil nga len om tak ani a ti chuan lalparo rel na le atum te nga ram na hian ra a chu thin ani ti chuan pathian ruam man na le pathian hriat puin a thil ka reng kha chu lalpan na satakin mal som thina chu hela hian kan zir chuak thei bawk ani khang te kha vena kan zir thei chin te ni a apoimo ema kan zir lai hi lalpan ram chu atidam le ta ti ni a atidam le ta ati hian adam ngal ani hau lo ti ero chu kan hriat anga ya amai ro chu ta chuan lalpa thil ti thena le alal zia aro rel na te chu atak thin zia te kha tarlanin lo om do na tiang chuanin lalpan ramati dam le don kan ti hian zol nei te pathian mi te hian lo om tur khan lo mulok thina chuwang taka mulok tu shir ti kha an lo ni ta a chuwang chuan tukina hian lalpan ramati dam le ta kan ti hian an dam ngal pup ani lo wa an sim na le an thoi na khanin khami ram le nam dam na kha chu thui tak ai ngatlat thina ni chuwangin tukina hian zir tur tam tak kan ne kan ram dam na tur te kan khotlang kan dam tan na tur te hian pathian ma kan ti in anga omangai sual thupa choya tong taya sim na nen lalpalam kan hoi lo chuanin harasa thina ni chungte chuvena hian kan zir chuat thar le apoimo ome lalpan thu kan zatan mal som ro se amen i tong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian lalpan ram chu ti dam le ta ti in kanan zir ho le ta a kan zir lai te hi apoimo in kan ram tan po lalpa senglu tur tam taka omani khoi takin he thu cha mang hianin kan hena thu swimin policy zelang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan mal som cheu ro se ni le nom le vek ule